ikoragna PDD atsika. Oui, efa ela za zany volagna loatra tsika koragna PDD fa non, atsika mbola niamby ny deuxième tribunal nazy. Tam 3 mai nisy tribunal nazy araiky, de tamin'ny 12 mai dikazegny no moaly. Mba ampalavalava koragna, ampasirisiry koragna alovinako atako petrapetraka tsara raha ty. Wa zegny tsy naharaka za efa nagnara-momba PDD le tsy fahela dikazegny efa par épisode par épisode. Am TikTok izy tegna mba milamindamigny fa amin'ny Facebook somary tsy de milamigny loatra. Fa ity koa partageko amin'ny YouTube. Donc niangavanareo za mba s'abonner amin'ny page-naka mba magnamia hery za loatra. Bref, ty extrait-ny erzanany nandeha agnatriky tribunal nazy. Donc izy managna zanaka hambagna de io aby erzanany le olo marikirikitry izy aby. Tantara ty nahena shiro tsy nino fa le accusation jiaby efa hela nipetraka jiaby igny nivolagnina bra jiaby igny tam tribunal. Voalohany nisy video zegny niparitaka tagny momba izy ndraiky Cassie Petite Amie nazy. De i video iny paritka atsika jiaby nahita tato fa tamin'ny hotel Didi namopoko izy de version Didi hoe izy nagnano juste hoe niaro egny nazy fa izy tsy de nagnano azafady loatra. De tam tribunal nazy io tompoko nahezagna ino marigny le tegna zavanisy satria ino volagninareo i Cassie aboko misy copine Didi araiky ni témoigne hoe nagnano témoignage contre izy. Tsara hoe atsika fa tam tribunal nataondreo io tsisy olo nahafaka nangala sary fa ni assisté. Dikazegny tsy olo jiaby nahafaka nagnatriky le tribunal nazy fa olo nifidigna. Donc tsy hoy sary mihitsy sary boka am tribunal ho hitanao fa sary vita tagnana le olo mizaha, le olo nagnatriky, le olo ni assisté miresaka feo igny ndreo mitantara aty. Efa nananako source aby raha jiaby tantarako aminareo ty, donc afaka mino anao afaka tsy mino. I Cassie zegny ny jovavolombelogno tamin'ny le raha nahazo izy par rapport amin'ny video ty tsendrika asetrika koragna. I Didi mandeha mangala olo, mandeha magnefa olo mandry miaraka aminazy, droguena tsendrika zegny Cassie mandry miaraka aminazy le olo aboko ifeny vola. Asazanareo tsara raha tiako volagny. De efa 20 taogno, efa 20 ans, efa plus de 20 ans nagnanaovany Didi le raha ataony io. Le figadiagna mandra-pahafaty malôha efa sûr et certain mety ho azony satria mafana be le raha joty. Tamin'ny tribunal nazy tam 3 mai mbala tsendriky vita jusqu'en farany, donc ni reportegna après 2 semaines igny regny naviany izy no moaly. De zanany moa niboaka mihitsy satria maro tsy zakandreo zanany aby io le raha preuve avec preuve le raha tantaregna tam fotoagnano tsy nino fa le raha momba babandreo. Tiako ampodipody eto fo momba ery zanany ty, managna zanaka ambagna izy de misy araiky de managna zanaka lehilahy izy aby nabokako tamin'ny voalohany igny fa ireo mamantsaiky maty io maty mamandreo tsy olo mibiaka toka, tsy olo magnino de kofa naty mamandreo natao naty boka tamin'ny overdose, olo tsy mibiaka toka, olo tsy magnino. Hitanareo agnatin'ny affaire-ny PDD ty zegny marobe raha mifogno agnatiny, de misy ny hita maso, misy ny tsy hita maso. Bref, mipody amin'ny resaka tribunal atsika. I Didi zegny mandeha magnefa olo, de maromaro olo mandeha nagnano témoignage tao. Efa nambarako anareo tany video farany momba Didi hoe firifiry aby le fitoriagna mipetraka. Ery zanany niboaka mihitsy tagnivonivony tribunal nazy satria tsy zakandreo naregny le raha nandalo. Ino Cassie ndraiky copine nazy le tafara io ndre vavolombelogno fa i Cassie drogeny aveo asainy mandry miaraka amin'olo hafa. Tsy hoe izy asainy mandry miaraka amin'olo hafa fa sady filmeny sady ataony le raha tiany aby. Le olo tsy izy ndreo magnano izy fa ifany zegny olo igny magnano le raha igny aminazy. De misy lehilahy sécurité tamin'ny video ty niparitika, video raiky i lehilahy io ny jovavolombelogno tamin'io satria izy zegny neloko tamin'ny Cassie fotony Cassie tsy nety nantry tamin'ny le olo nifeny. Azonareo tsara? Tsy nety nantry tamin'ny le olo nasainy nandrinaka tamin'ny Cassie. Zegny izy zegny sady nitady lehilahy io tamin'io sady nitady Cassie. Zegny nampaneloko izy. De
de tam tribunal nahitagna toy ny vidéo io de izy zegny tegna nipopony mihitsy kasi tam fotoagnan'io sady izy nipopony efa nitoagnana mihitsy de navy les sécurité tam fotoagnan'io igny nagnano témoignage contre Didi. Azonareo tsara raha misy izy nagnano témoignage hoe namezany Didi vola izy fa izy tsy nangala de Didi nivolagna hoe raha jiaby hitany masonao heto tsisy olo tokony ahay izy koa tsy anao heky menacé Didi izy par rapport tam'izao fa bref maîtresse lahatra izy tam'izao hoe olo tsy mandrary Didi de nitémoigne nagnano témoignage izy tam tribunal tamin'ny nomaly mbola sitrika koragna le momba soirée igny ole sasany mivolagna hoe resaka rituel fa raha jiaby io filmé pe Didi managna caméra-nazy managna izy hoe ty raha jiaby misepasy aminazy de efa presque anagnany FBI preuve aby le raha momba izy fa fehiny tantaratrika eto pe Didi tsy niplaide coupable izy nifamarany aby raha jiaby nandalo nifamarany aby ary avokanazy version ny avokanazy mba ataoko teny gasy avokanazy nivolagna hoe le raha tantaratrika eto tsisy raha tokony andedirany fanjakana satria fanjakana tsy tokony hitrika amin'ny rahan'olo mpivady resaka jalousie resaka alahelo mpo ndro naviany iry kasi ery kopikopinazy tam sisiny aby io ty andoto kareranazy fa izy olo marigny izy matoa anao mahatrangina raha zegny anao tsy maintsy managna principenao izy avokanazy de le principe mipetraka io volagnindreo tsy zakan'olo ia misy fotoagna volagnindreo karaha ty volagniny avokanazy izy possible izy tsy ohatra fa fomban'olombelogno zegny de tsy tokony andeha atao koragna lava ho izy avokanazy de agnisan'ny koa ny diovavolombelogno tamin'ny le procès nisy nomaly io misy stripteaseuse etrika tsara ino asan'ny stripteaseur etrika tsara zegny amin'ny disco aby regny de volagniny stripteaseur ty hoe zao izy nisy andro araiky volagniny chef nakataony volagna hoe misy olo mitady stripteaseur fa anao tegna ny voix efa be anao de zaho izy nandeha zaho izy navy tam chambre io volagniny zaho izy nahita kasi avoa perruque mena volagniny nandray zato de misy lehilahy volagniny mizaha hoe de tamin'io volagniny mbala tsy haiko tsara hoe azovy le olo mizaha zay fa le dianaka fo izy nataoko de kasi io izy magniry kaza izy micommande zay aloha idigna champagne aloha taova zegny hoe mampiasa le menaka zaza aby regny volagniny de raha rendez-vous-nay indraiky izy ndraiky nandeha indroe ndraiky nandeha ino izy za boka nahay avec le temps hoe kemo pe Didi njo nagnano raha ty mbola tsy adinantsika koa fa anko mbala eny momba ery Usher momba ery Justin Bieber mbola hany koa le olo maventy voatognony tamin'ny tribunal io karaha ataony ery Beyoncé ery Jay-Z le olo mariniriny izy jiaby voatognony mbala tsy miakizero fa donc fagnavalivalagna hoe karaha zegny misy raha karaha zegny amin'ny raha mombanareo fehiny amin'ny raha momba tonton zegny le prison mandrapahafaty efa marikitry izy satria maventy be le raha momba izy mipetraka io ary anagnana preuve aby fa izy mbola tsy niplaide coupable izy zegny mbola tsy nagneky hoe raha ty nataony fa izy isaka tsika mivolagna io izy mbola mivolagna hoe tsy nataoko raha zegny za tsy nagnano zegny donc za matoko fa mbala misy tohiny lava be raha momba izy fa mino za fa mety tianao ary mety nazavazava taminao hoe ino aby le raha nandalo par rapport tamin'ny tribunal nazy igny aza miala lavitra fa tsy ela koa tsika manolo izy ty honorat teto koa tianao magnaraka vidéo nakaka aza digna misabone magnamia ery za sady magnamia courage za zay fa bizy